jujur ni ngolu ni ima natuatua na niholongan nami. Boti ma. Jadi mauliate ma di raja ni amangboru nami, molo sian hami tulangmuna raja marga Pakpahan, didok roha nami na masa na biasa taulahon ma tutu di luatta on, didok roha nami sadongan sahuta ma na laho manisa. Ba na uli dos rohanta di hamu tulang nami. Pinasahat tu hamu angka tu raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Molo sian hami dongan sahuta ni amanami on naung jumolo di adopan Tuhanta, ba ndang adong na gabe andor sipaihutihut amang di luat nami on. Alai songon didok ni natuatua i do dohonon nami, aek godang tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Songon i ma sian hami dongan sahutamuna amang. Sidok boti an. I do ate si raja ni dongan. Jadi ba pinasahat ma tu hulahula, tu tulang Pakpahan. Jadi santabi di loloan na pinarsangapan. Parjolo sahali mandok mauliate do hita tu Amanta Pardenggan Basa i. Jadi asa mardalan denggan dohot di angka ulaonta. Tarlumobi ma di hamuna hasuhuton. Tangkas didok angka natuatua, disi tano ni dege, disi langit ni jungjung. Asing luat asing sihaporna, asing luat asing pambuatonna. Tarlumobi ma di hamuna raja ni dongan sahuta ni parbereon nami dison. Rade ambabanuan porapora di salean, raja do ianggo panungkunan, dongan sahuta do ianggo paulaian. Bindeoran bungkulan ni ruma, pamintoran raja ni dongan sahuta. Raja ni dongan sahuta, di roha nami ingkon na denggan do hamuna. Bona ni hasuhuton bolon suang songon i angka raja ni paradatan, baru pe annon boi ma angka marsoara horong ni angka tulang suang songon i nang horong ni angka hulahula. Antar songon i ma songon soara sian hami i ma tulang Pakpahan. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di punguanta, punguan Saur Matua. Toho tutu di bagasan parpunguanta on, i ma nang so nga rap sude hita na umbotosa, alai di angka parpunguanta di naung marpungu angka raja, di hamuna bona ni hasuhuton, sian hami dongan sahuta, asa andar tu tongatonga ni angka raja. Asa boi mardalan di angka pangkataion di hamuna dongan sahuta nami songon bona ni hasuhuton, na manungkun ma hami aha ma na naeng ulaonta di bagasan borngin on. Patangkas hamu ma, patorang hamu ma di dia do sialana, asa boi tutur tu angka lumobi di angka hulahulanta. Hupasahat hami ma tu hamuna dongan sahuta nami di naung marsipanganon hita nangkaning, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma dongan sahuta nami songon bona ni hasuhuton paandarhon di tongatonga ni angka raja. Boti ma. Mauliate ma tutu di hamu raja ni dongan sahuta nami, nga manise hamu di lapatan ni sipanganon. Tong ma na songon dohonon nami, ba sititik ma na siompa, ba golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ianggo lapatan ni sipanganon, panggabean parhorasan ma di hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami, panggabean parhorasan di hata ni sipanganon naung taparsaulihon i. Alai na marangkup do ninna na uli, mardongan do na denggan, songon siangkup ni na uli, songon sidongan ni na mardalan. Dia ma na nidokna, dia ma hatana, tangkas ma patorang hamu di ulaonta dohot na naeng siulaonta tu marsogot di bagasan parpunguanta on di Tonggo Raja di bagasan borngin on. Songon i ma pangidoan nami, pangidoan nami ra unang pola simarganjang di angka na masisean. Langsung ma ra, pintor paandar hamu ma marhite jujur ngolu ni natuatua naung jumolo on, asa gabe marhite sian jujur ngolu i ma boi angka na taontang na niontang hamuna angka hulahulanta mangalehon paniroion dohot mangalehon angka panuturion di angka na naeng siulaonta. Boti ma sian hami dongan sahutamuna. Mauliate ma tutu di hamu raja ni dongan sahuta nami. Marangkup do ninna na uli, mardongan do na denggan, ba siangkup ni na uli, Tangkas ma ingkon pabotoon nami, las di bagasan sadari on, i ma na huontang hami saluhutna, i ma horong ni tulang nami nang hulahula nami, nang saluhutna angka na mangkaholongi nami. I ma hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Apala tangkas tapaida, i ma amanami na hinaholongan, apala bostang, i ma di jabu nami. Jadi i do adalan hupagogohon hami, ingkon rap marpungu hita saluhutna, angka amanta raja nang inanta soripada. Jadi molo naeng songon i do hata ni, i ma raja ni dongan sahuta nami. Ianggo jujur ngolu ni damang on, memang ingkon patariashon hami do di loloan, asa saluhutna angka hulahula nami, nang tulang nami, hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, asa boi mangalehon poda tu hami saluhutna. Boti ma sian hami. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna na pungu dison. Nuaeng pe tutu hujahahon ma jolo saotik songon jujur ngolu ni damang naung jumolo di arap Tuhanta di tingki on. Jadi songon i ma jolo songon riwayat singkat ni damang on na boi tapajojor hami di tingki on. Jadi mauliate ma amangboru. Alai annon gabe mulak tu pudi pangkataion on. Jadi molo tu marsogot, patingkos hamu alana hubege hami nangkin goragoramu. Mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Alai ndang tangkas hubege hami nangkin di sipareon nami. Di bona ni ari panggoraonmu di jujur ngolu ni laenami na tapadopado di partingkian on. Sai hupaihutihut hami mulai sian nangkaning, digora hamu do hami angka hulahulamu tu mangajana on. Mulai sian na simpul marsipanganon, sangap do nian hami dibaen hamu. Sangap nang tulangmu. Manjalo paneroion pe hamu, holan tu tulangmu do dipasahat hamu, dipandar hamu pangkataion. Alai digora hamu hami dison. Mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Nian ndang godang pangantusion nami. Alai raja ma nian amangboru, molo dipandar hamu hian pangkataion i tu hami ganup angka horong ni hulahulamuna martutur mulai sian ginjang sahat tu toru. Jala nunga tangkas nangkaning dipatorang tulangmuna marga Pakpahan. Hata ni dongan sahuta pe nangkaning nunga tangkas dibege hamu. Sasintongna unang sai adong hian na mulak-ulak songon on pangkataion. Tumagon hian do hamu marhuhuasi tu hami horong ni hulahulamuna saluhutna. Baen nami paneroion sian hami. Ala nunga tangkas nangkin didok dongan sahuta songon dia pandapot nasida, paboa na sisada ulaon do hamu di bagasan partingkian on. Alai nang pe songon i, on holan pandapot sian hami ma on hulahula Lubis. Boha rohanami? Alai pangidoannami di ari marsogot, di mata ni ulaonta, tangkas jala tingkos baen hamu jujur ngolu i. Asa tabo begeon ni sipareon ni angka raja na ro. Lumobi ma hami angka horong ni hulahulamuna. Alana tangkas do huboto hami. Na burju do hamu saluhutna angka amangborunami. Jadi songon i ma pandapot sian hami. Molo adong na hurang lobi, pasahat hamu tu angka horong ni hulahulamuna naung adong di tongatonga ni mangajaon on. Mauliate ma amangboru, pasahat hami tu hamu. Mauliate ma tutu panuturion sian hamu hulahulanami Lubis. Jadi ianggo pangidoan ni hula i, anggo sogot tonggo patingkosonnami saluhutna jujur ni ngolu. Jadi nang songon i patiroi hamu hami, tarlumobi di hamu horong ni hulahulanami. Tarlumobi Pakpahan nang Hutagalung, nang songon i Lubis, nang songon i hula naposo, i ma Aritonang nang tulang rorobotnami Siregar, hulahula na marhahamaranggi Nainggolan, nang songon i hulahula na marhahamaranggi Panggabean, nang songon i Hutagalung. Jala lehon hamu tuturi hami saluhutna. Boti ma, jadi hupasahat hami ma parjolo tu hamu, i ma hulahula nami Pakpahan, nang annon manyusul ma Hutagalung. Boti ma. Ia, tulang Pakpahan ate. Tulang Pakpahan. I do tutu. Adong hata ni natuatua mandok, baokbaok hudali, pagopago tarugi, na tading taulahi. Molo tung adong na hurang uli, nangetnanget tapadenggan jala tapauli ate, raja. Na uli. Tulang. Jadi do tutu, tarsingot di jujur ngolu nangkaningan songon nidok ni ampara sidoli nami raja i Lubis. I do tutu pos roha nami. Naeng patureonmuna ma tu ari marsogot. Tarlumobi nangkaningan di panggoraon dibege hami dua tulang. Na dia ma tutu pangintubu ni bere nami on? Hutagalung do manang Pakpahan? Asa patangkas hamu ate, amangboru ate. Na uli, tulang. Jadi molo sian hami tutu, ba, parjolo baen hamu ma konsep na laho siulahononta tu ari marsogot. I pe asa rade hami mangalehon songon panuturion dohot paniroion. Songon i ma sian hami pandapot tulang Pakpahan. Sidok boti hami. Santabi di hamu tulang nami, tulang Pakpahan, tulang Hutagalung, hulahula nami Lubis, dohot saluhutna hulahula nami sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Songon acara na hukonsep hami, songon on ma partordingna di asa tapaihutihut. Songon acara parjolo, disangkapi roha nami ma nian jam 7, i ma songon acara keluarga. Jam 7.30, i ma dibuka huria dohot tangiang dung habis acara keluarga i. Jadi, dung sidung i, pasahat saput ma tulang, tulang i Raja Pakpahan dohot Hutagalung, dohot Hutagalung. Pasahat ulos sampe tua ma hulahula nami Lubis. Jadi, dung sidung i sahat ma hita tu acara umum, i ma na parjolo annon jam 8 mardoto tuak. Jam mangihut muse hita tu maralaman ma dung sidung hita mardoto tuak. Jadi jam 8.30 acara ma parjolo, i ma sian hami pomparan ni ompu nami si Partano Naiborngin, boru bere na adong di Pulo Batam on. Na mangihut acara tu dongan sahuta ma manang STM dohot pemerintah setempat. Tu na mangihut i ma jam 9 acara boru suhut, simatua ni boru muli, i ma boru suhut Raja i Panggabean, amangboru i Panggabean. Oh, Raja Situmorang dohot Raja i Silitonga. Baru mangihut ma simatua ni boru muli, i ma Raja i Manurung dohot Sitio, Saragi Sitio. Jadi jam 9.30 acara hulahula naposo Raja Aritonang. Jam 10 acara tulang rorobot Raja i Siregar. Jam 11 acara tulang Raja Panggabean. Jam tonga 12, jam 11.30 acara ni hulahula na marhahamaranggi, i ma Raja i Nainggolan, Raja i Hutagalung, Raja i Sipahutar dohot Raja Simanjuntak, i ma Simanjuntak. Jadi tu na mangihut jam 12, mardaon pogu ma songon di rencananta. Na mangihut jam 13 manang jam 1 acara ni hulahula, hupasahat hami tu hulahula Lubis. Mangihut muse tu na mangihut acara ni raja i tulang, raja sian tulang Pakpahan dohot raja i Hutagalung. Jam 2 acara bona ni ari raja i Panggabean. Jam 2.30 acara Acara jam tu na mangihut, paampuhon ma tulang Pakpahan dohot Hutagalung. Jam 15.30 mangampu ma hasuhuton, jam 16 acara huria ma langsung borhat ma tu gareja. Jadi songon i ma hulala acara nami, acara naung hira disusun. Jadi mangida sian acara on asa mangido panuturion ma hami tu hamu, tulang nami raja i Hutagalung dohot tulang nami raja i Pakpahan, hulahula nami Lubis, tulang nami saluhutna, tulang naposo, bona ni ari nami, dohot sude hulahula na marhahamaranggi. Songon i ma acara naung hurang lage hami hulahula nami. Jadi, ba, pinasahat ma tu tulang i. I ma Hutagalung, nang songon i Pakpahan. I ma. Jadi, mauliate tutu di hita tutu. Mauliate ma tutu di raja ni amangboru nami. Oh, raja. Molo sian hami tulang Pakpahan, di roha nami nga hira uli jala denggan be nian tutu. Alai nangkaningan di tingki na laho pasahat saput ma tulang Pakpahan, laos isina ma parmompoon ni amangboru nami ma lage. Alana songon na songon on do di tariasok hata mompo nangkaning. Iya. Olo. Jadi, malum ma tulangku na burju, nang songon i di hamu ula. I do, alana lalap hita nangkin di pangkataion. Ndang i, nangkin di tingki na mambuka pe nangkin sai hita mangan, memang di bagasan borngin on do tong, memang tapaompoon. Asa boi di hamu, i ma tulang nami pasahathon saput. Nang songon i di annon hulahula nami Lubis jala pasahathon ulos sampe tua. Boti ma raja nami. Gabe ma tutu raja ni amangboru nami. Jadi na mangihut ma muse asa tor singkop-singkop tutu. Tarsingot di angka parbue ni holong, holong nami maradophon bere nami saluhutna dohot angka pinomparna. Di roha nami nian. Baris do uloson nami saluhutna, pomparan ni non amangboru nami on. Suang songon i nang hahaanggina dohot ibebere nami, iboto ni amangboru nami on. Boha didok rohamuna raja ni amangboru? Ai toho do i, ndang na sian bata pasupasu sian hula, sian tulang. Na uli jala na denggan do i sude saluhutna. Jadi, ba, i ma, ba jadi naeng siulosonmuna ma tong annon contohna, i ma bere, i ma pahompumuna, i ma bapa si Kesia, i ma si Peri. Nang songon i, i ma tu pahompumuna boru. Ris ma baenonmuna. Olo, amangboru. Ba, na uli. Di suang songon i nang na marhahamaranggi non amangboru nami on. Molo na marhahamaranggi ba, sada ma mewakili, nang songon i tu boru pe, namboru nami, pamoruon. Oh. Ba sada ma, jo, tong songon i tu angka pahompu pe, ba, sada ma, sada ma. Olo. Amangboru ate. Pasahat tu hulahulanta Lubis. Jadi, hubege hami nangkin di konsepmu, gabe hira parpudi tulangmuna Pakpahan dohot Hutagalung. Ninna rohanami tung parpudi be nasida holan na paampuhon nama. Anggo ninna rohanami nasida do parjolo. Ai nasida do hulahula na niambangan dison. Na mangihut, hubege hami nangkin dipajolo hamu hamulian ni boru muli. Alai masiurup-urupan ma hita. Boha asa denggan rencana ni raja ni bere nami. I do pangidoan nami. Molo sian hami tulang na robot, sitolopi na uli, sitolopi na denggan. Santabi raja bolon, antar songon i do memang molo di huta nami antar lain do konsep. Ison ma hita naeng masitirotiroan asa mardomu angka na uli dohot na denggan. Tarsongon i ma pandapot sian hami sian tulang na robot. Mauliate. Jadi pasahat hami tu bona tulang nami Panggabean. Panggabean. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe sian hami. Jala Ingkon patangkasonmuna do. Ala dua panggoraon i tu hami, ndang huboto hami na dia sitiopon nami. Na parjolo nangkining digorahon hamuna hami bona tulangmu, toho ma i. Alana au asli sian Pansur Napitu do au. Hutanda do halak on angka na marhahamaranggi na mariboto. Alai digorahon hamu muse bona ni ari. Jadi na dia do sitiopon nami asa huboto hami. Jadi pasahat hami tu hulahula na marhahamaranggi Nainggolan. Ia, mauliate ma di hamu amangboru nami, songon i ma nang di amanta raja inanta soripada. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi, molo nga dos rohamu, sitolopi na uli na denggan do hami. Alai amangboru, sasintongna ma pe on alot sude. Na sala konsep do hamu panjahaon di jujur ngolu. Digora hamu bona ni ari, alai ndang dipanangkok hamu jujur ngolu i. Sian dia do asa dapot bona ni ari? Disi do sude salana i. Dohot hamulian ni boru i, unang pagampang tu hita mandokkon. Raja do boru, raja do nang hulahula. Mangalap anak ni amangboru nami raja i sian huta ni on. Songon i do molo manjaha jujur ngolu amangboru. Padenggan hamu ma i jujur ngolu i. Alana sian i do haborhaton ni ulaonta. Na uli raja nami. Songon i ma sian hami. Mauliate. Tapasahat ma tu hulahula naposo Aritonang. Ya. Aritonang. Molo au pantong nga sai hurem. Naeng mangkatai, alai adong angka hulahula dohot tulang. Gabe jala horas ma inna roha. Disan do amang Sipangpangan, Lubis, Hutagalung. Gabe ma jala horas, maksud nami nian amangboru partama ma i boru. Parjolo do hita borhat sian jujur ngolu. Molo totor jujur ngolu i, totor ma sude hulahula. I ma na parjolo. Na paduahon di ari marsogot. Ulaon saur matua, i ma goar ni ulaonta on. Ndang i patangkas hamu nangkin muse. Na patoluhon. Di dia do hamu marhuhuasi jolo? Di dia do hamu marjaha jujur ngolu? Tu ulaon marsogot. Santabi di hamu raja bolon. Di hamuna raja ni amangboru nami partonga ni Borneo. Sude do hita anak ni raja. Ingkon raja ma nian saluhutna. Maksud nian, sude do hita mangulahon adat. Alai na somal i ma na i Batam on, sian desa na ualu hita, sude marga adong dison. Na somal i ma amangboru santabi, so tung muruk hamu annon tu au. Na patingkoshon do au. Maksudna disi molo ulaon saur matua ingkon tangkas do imana sian ginjang bona ni ari. Tubuna ni on, mangalap boru ni raja i boru on. Turun ma muse tubuna on tulang. Mangalap boru ni raja, di ujungna annon, ia na tapadopadop sonari. Patangkasonmuna do, di jujur ngolu nangkin nda tung adong i. Adong na mamboto ise na tapadopadop, memang nga taboto. Alai ingkon tangkas do i dipandar. I ma. Baru na parpudi amangboru, boha di ujung ulaon i, didokkon hamu nangkiningan, molo i nangkin panjouon i, na sude nangkin mandokkon, ia na niambangan dison, Pakpahan dohot Hutagalung. I ma na niambangan dison ma i. I ma raja na niambangan. Nasida do nampunasa ugasan on, dipasahat hamu nangkin suhut tu nasida. Upe suhut. Berarti nasida nampunasa ugasan. I do lapatan ni upe suhut i. I do molo pangantusionku. Santabi, molo tung sala au, boi do tong. Molo pangantusionku, molo tapasahat upe suhut berarti na mangkasuhuthon ulaon i, i marga i ma. I do molo pangantusionku. Berarti nasida do mangkasuhuthon i ulaon saur matua ni amangboru nami marsogot. Berarti nasida tong mamungka jouonmuna parjolo. Dohot na manimpuli pampuhon hata na uli hata na denggan tu hamuna mangunjungi. Baru annon mangalap sangap ma hamuna, di dia do hamu panangkokhonmuna do tu bagasmuna. Dung mulak hita sian parbandaan. I ma muse. Baru nangkiningan, antarina ma ra bah. Ale-ale dohot angka na asing amangboru santabi, santabi, asa tung sangap ni on natuatua on amangboru nami on. di ulaon saur matua on. Atung sangap. Mauliate ma antari na mara sian hami hulahula naposo, panjouon i amangboru mangido hami aritonang ma jouon hamu. Ompun sungguna i ma mangihut. Alana hami sada dope aritonang di Bulu Batam on. Gabe jala horas ma santabi bolon di hamuna saluhutna. Angka hulahula Hutagalung, Pakpahan, Lubis, bona tulang nangkiningan, tulang na robot Siregar dohot angka hulahula na ulaan. Jadi boha ma, marboha bahenon ma di hamu angka hulahula nami, ajari hamu hami, jala tiroi hamu hami. Na uli na denggan, boha ma parborhat ni damang on, asa denggan jala uli saluhutna. Boti ma na sian hami nangkin mangalusi saluhutna. I ma gora-gora, i ma sungkun-sungkun ni raja i tu hami pamoruonmuna. Boti ma di hami. I ma di pogu ni alaman nami, i ma na apala tangkas, i ma na bostang, i ma na taadop-adopi. Nang songon i di hamu saluhutna, tulang nami Hutagalung, nang tulang nami Pakpahan, nang hulahula nami Lubis, nang songon i tulang rorobot nami Siregar, nang songon i saluhutna hulahula na maranggi.